Hi guys, ngasi aine yumda chamchamna paratha kamaina hogudage haibadu mayam dei matangda sentakna haijage aigise yam chamba mongda hogudubune ahambada aina lokhatchari se atani maidagi mohuta ata oin lokhatchare aina ata oina seasonabagi maramdi atada fiber yawi amadi atana hena hakchangda kanaba pi machanjingje mathang mathang haisarage ahambada Chinese chive haibadi maroina kupi ani subada coriander leaf haibadi phadigom ahum subada tilau mana alu sing tilau amadi khamena sinba sidi aina pamjabagi hapjabani mayamna pambidragadi haptarsu yai alu kaktang seasonaraga mana masing mayam saga adum semasu yai ai atase ai changamda aina kayamu hobani habi changamda hafetang lage tase topa hodri naida thum short sidai sida gi hapasu yai adusu isana khara light oina chaning bagi ata khatan dasu ajabani aduna kain tau dabida thumje hana hafetang nairaga naira matungda singse kada biraga tukhairo jaina topa loijare masite topa loirkana plastic bowl amada saina hapsan biraga aina alu kai ki semi ngai manungsa phi apaba mana masase saina kupsan biraga saidamda thambiro Aina po happy di alu ang magkani alu siya manungga min asin sudan hakan bayay hingsang fresh ang chance siya ito siya huni na sagi so isa na pamjaba ito makapole ano anira pang kamasuya abong magkamasuya sa petang gihay so isa na pamjaba makapole Sila iya nasi paratha hogodo wot pan thangalle deida kamai tawsige haga makatapda atase sana ka sembira magi tumatuma momom paratha ko ni hogodo ba pakta tumatuma momom thokcharake sim site thamjarage se ina ready da thamamni sai kam kiba cooker do se ina khang se hana salaga da ro se kanaliga mani da dai kamen se su fazara me khata da kamai to se har ka kon da ina men sim jaga alu jaga thok charage pamba ai isana pamjaba ra jaisan jage masida kwai degi hawbase jira haba jira ja fresh na tanga isana pamjaba mukana tanga hapio then morok se sang amada sina black pepper achan maya masin matunda thumju changenga hapio ina aina alu se swaina tomato kamani malang gudo juga how dari ngai da pang
ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯁꯟꯇꯣꯛꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯥꯂꯨ ꯍꯥꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯅ ꯍꯥꯞꯆꯅꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯥꯊꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯦ ꯄꯔꯥꯊꯥꯒ ꯑꯆꯥꯔ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯒꯥꯔꯅꯤꯁ ꯇꯧꯅꯕꯅꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯤ ꯄꯔꯥꯊꯥꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯅꯤꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯅ ꯑꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯕꯇꯟꯁꯨ ꯅꯝꯕ ꯀꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ